Nelitum Hamren abirta pen nanglitum aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Lapen non neli karjap ke ladak Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam Waisong Pathu Aklam along si karjaplo, lapen ladak Karbi Honghari Amei pu kepangman pon pini angdun kiti angdenglo. Lasi pini ladak angdun kiti along nelitum karju ponji so-arlo aphan, lasi so-arlo aphan nelitum karju chengji lake ladak Karbi Honghari Amei kepangman pon so-arlo atum nanglitum ladak kachetheklong ko-an ardi dolo. To lasi ladak nelitum Karbi Honghari so-arlo amei pen ahin pen ke dak laso arat along pen, laso amei along pen abang kachetheklong abang ardi thetanlo. Athe ning arongpik anlo. Athe aphrang pen sitame itum laso kachethan kachimum do nangjilang pulo ave pusitame pini abang nelitum laso kachethan kachimum kedo pen abang pini rat det sitame mane atok anu pen sitame so-arlo atum bar nangji lapen so-arlo atum arnam arni chini nangji pu laso kamatha pen pini nangbar nangkebar pen abang nelitum ning sampik anlo. Lapen puthot arjuthu nang, lapuson amei, Karbi Honghari Amei pu kepangman pon ladak tong kechenglang ma mate kedamtang arni lapuson amei pangman ponbom? Nelitum Karbi Honghari lapen Karbi Honghari so-arlo amei pusitame kedamtang arni sitame nelitum lapuson amei biponbomlo sitame, biponbom angbong sita nelitum la non abang helo mane rat det ke-ongneilo lapen nelitum dak kebi pen abang dak ning chingsampik anlo. Lasi so-arlo atum aphan puthot karju kangtung ke lahelo. Karbi atum kaprek kaprek adhorom kirim atum sitame do. Lapen hala Karbi atum, hala Christian adhorom kirim atum sitame la biya ahut punoi, pine lason hala lothe arong kesompon pu ladak bang sompon longle pu labangso aputhak nanglitum kopisi pudunji? Nelitum labang ke lahelo, mane Honghari pu pen Karbi pu an abang ke nelitum lo han mane adam asar along laso lo epon longle pu abang ke lake nelitum cheparai ponlo. Nelitum Karbi Honghari lapen Karbi Honghari so-arlo amei pen sitame cheparai ponlo. Lake nelitum ladak abang lo epon abang nelitum ajutang kali, athe Karbi ajutang abang ke lahelo mane dak ke bongkrok helo pusi non pen an ke, non kevangji an, kedamtang an kedamtanglo sa non kevangji ove kimi atum an sitame kachini pon nangji abang lahelo. Atok ano kedo Karbi atum sitame kachini pon nangji abang lahelo, non kevangji an abang ke adam asar laso ahut abang ke mane lothe arong edet pensi mane bongkrok si epon nangpo, athe lake ilitum lo arong ke epon lake ilitum ajutang kali lapen laso along dolang ilitum dak dampri dampro kachinghong lapen hala dak sang kachevar, poisa kachevar lake nelitum Karbi aron kali, lake nelitum nim rokom along sitame ave, lapen dak ke sang kachevar pulo tangte ladak ke mane aron kaheno alongsi sang kachevar, lasi halaso aron kaheno along sang kachevar along anta ilitum laso kachevar, sang kevar ahut iripak along anta chebonno pu ansi ilitum along abang aron do. Lasi ladak abang ke adam asar mane keme-et kemesenji aphan akai along kaboche kemesenji aphansi ilitum laso abang ke adam asar mas ta keme kedolo. Lasi laso along abang ke akaheno kebidun thu labang ilitum chokche aphansi ilitum Karbi Honghari pen Karbi Honghari so-arlo amei abang ilitum cheparai ponlo. Chorolo, klardak nangpachinidunpo, lapen puthot akejutsi arju-ik sinang, ladak pini Karbi Honghari Amei kepaman pon kopi aputhak lapen kopi apharman si kebi pon-iklo? Lasi lahelo nelitum dak Karbi Honghari Amei laso ke pen Karbi Honghari so-arlo amei laso kebi pon aputhak abang ke lahelo non kevangji an along sitame nelitum arnam arni, arnam arni aphan kerim nangji, kebi nangji, keklem nangji, kedam nangji, kangduk nangji, kadove nangji ason dopik. Lasi laso kangduk kadove kachinine atum do-an pusitame non ove kimi atum abang ke kachinine ongdunglo pusi nelitum athepi abang ke ove kimi atum aphan laso karkli kaphejo pen danglok, ase amen pen kedanglok, lahai along abang nelitum kethan, kachethan kachimumji aphansi nelitum chethan chimum ponlo lapen anuttin sitame kethek thaiji aphan, anuttin ove kimi atum abang se amen kacharli thaiji, hor arnam kepu thek thaiji aphansi nelitum ladak abang ke laso ove kimi atum aphan thanji pute lake apai atum pinak apotsi nelitum so-arlo atumsi patir pi ponlo, lasi so-arlo atum kevangji apor along sitame laso abang mane esomar aphan kachethan repji lapen esomar aphan kapachini thaiji lapen anuttin sita se amen kethek thaiji aphan, hor arnam kepu thek thaiji aphan, ane chor arnam kepu thek thaiji aphansi nelitum chethan pachini ponlo lapen abang ke nelitum ladak mohe setame neli pulo je Adam asar along, mane nelitum pen ajutang, nelitum pen abhere ajutang atum abangke nelitum ajut anim rokom abang nangrimdunde se si keme, nangrimdundedet nangji athe lake anim rokom dovek, adhorom pen ajutang, jutang cheraplok lasi kaprek kaprek mane adhorom do, adhorom ateng pen chemanivet nangpo adam asar ta halatum ta bang adam asar aron do, lasi halaso aron atangsi mane kroidun nangji, halaso aron atangsi dodun nangpo lapen ladak abangke adhorom kedodun kaprek, aniyom nangkeklemdun kaprek abangke ilitum abangke chokchedetji pusi nelitum pen cheparai ponlo. Lapen nangli men lapen nangli non kopi arpusi ladak Karbi Honghari Amei along kedeng bom kachini? Neli men ke Basapi Teronpi, neli Karbi Honghari aso arlo amei tiripi along ameipi lo. Lasi non abangke arjupon thu-ik phit na. Nanglitum aphan nangkarju kangtung lake lahelo. Nanglitum ladak Karbi Honghari Amei kepaman pon along nanglitum ladak ameipi along kopipi si kachethan pon-iklo pachini-ikji ma? Oh, choro parelo nelitum ladak Karbi Honghari Amei, Krungsai Amei along nelitum kachethan kachimun pon be nelitum son throksi amo nelitum lamrai kachipi pon do. Lasi la lamrai abangke hadak nelitum reading alongsi mo do-etlo. Lasi number one abangke nelitum kacherai pon lapu helo nelitum adhorom, Honghari adhorom along kedo ajutang ason. Do, mane pudam manang, Nothengpi, mate ason ason, Cheng, Pongsi, Muri, lahai abang jongsi akaprek atum adhorom atum jongsi nangrimdun, ba nangrimdun pen hadak jongsi latum akam pedokok pudam ke nelitum ke, labangso abangke nelitum chakchelo dor nangji pulotangte nelitum sorkar pen ta labangso aron abang chedanji pusi nelitum ladak kacherai ponlo. Lapen ithe abangke chepangri chepangdon along abangke aron kaprek, aron abangke pudam manang, gari motor aphrang jongsi luthe arong e pondet putangte halake Karbi ajutang kali, halabangso ajutang abangke nelitum non iphrang kevangji lang abangke labangso kapivir ponji mate kerim ponpedetji aphan nelitum choningri ponlo. Anparta ladak so-arlo ahem along sopinso atum kevang bangso asong pen kachethan chimum ahut, kacherju, labangso alamthe ahut abangke nelitum sang kachevar abangke nelitum labangso Karbi ajutang kali, Karbi aron kali, lasi labangso aron abangke honi kanti kecham kangthi ahutsi nelitum langparai kapikap ahutsi nelitum labangso aron abangke kebipon, lasi halabangso aron abangke nelitum akertang do. Komane jongsi la sang chiri ahut ari chibondong putang halake ang ang keheno pusi nelitum pudamji, lasi halabangso ang ang keheno dokok putangte hadak abangke vo jon avur chimatha nangkokpo labangso aron abangke. Choro lo nangpachinidun apot, lasi puthot arjupon thu nang, pini ladak angdung kiti Karbi Honghari Amei kepaman pon, rat amuluk nangkachetodun, nanglitum ko-an chetheklonglo lapen ladak kangri kangkrang amonit nangkachetongdun lapuson chetheklong ma? Aron binong ke abangke nelitum Karbi Honghari abangke ladak nelitum arnam arni kachardom ahut ta nelitum ke horlang horpu arak lason nangkok. Setame pini arni ladak Karbi Honghari Amei along, tiripi amei pen nelitum Krungsai Amei along nangchetongdun an amonit ke lason arjan nelitum thekpon longle. Lasi ladak alangtum ta kevang atum an selang atum ning mesen pensi ladak nangchetongdunlo. Lapen kiru kethao kadokave ason amung anta nelitum ladak pak aphan ta nelitum kipu nangji ason ave, lapen reception amei atum aphan ta nelitum choro pon, la-an armu ladak 1000 ba 1200 an amonit do, labangso amuluk aphan kiru kethao kethek apot ke alangtum aphan ta choro pon, lapen ladak longri along, ladak avaikang along nangkedodun rong asar pen danglok pinpu habe alangtum aphan ta nangchetudun thek apot nelitum ahin pen ansose ahirjume pajir ponlo. Nangli men lapen ladak kopi arpusi Karbi Honghari Amei along? Neli men ke Sri Longkisor Phangcho, neli ke ladak Karbi Honghari Amei along tiripi amei, ameiphu lo, lasi neli ningkan kethom pini an ke kijutlo pusi neli arni neli ta ladak chisikar ponlo mate neli chethan ponlo.